Era un mediodía bochornoso de julio, y el sol andaluz bañaba generosamente mi finca en las colinas cerca de Ronda, envolviéndolo todo en un calor denso y pegajoso que se metía en cada poro de la piel. Hacía sudar incluso a la sombra de los viejos olivos, cuyas hojas plateadas susurraban con la brisa como secretos ancestrales. Los campos de trigo dorado se ondulaban perezosamente, prometiendo una cosecha que había alimentado a mi familia durante generaciones. Más allá, se extendían las colinas áridas salpicadas de tomillo y romero, donde un rebaño de cabras buscaba refugio del sol bajo la atenta mirada de un pastor. En el aire flotaba el aroma embriagador de la tierra seca, mezclado con el perfume de las higueras y el humo lejano de una hoguera. El ambiente estaba impregnado del olor de los melones frescos, cortados en rodajas junto al pozo, de la lavanda recién cortada que se secaba junto al porche de mi cortijo, y del humo del hogar de mis vecinos, donde probablemente preparaban un gazpacho espeso para combatir el calor, compartiendo historias de fiestas pasadas. Yo estaba sentada descalza sobre las baldosas frescas de mi porche, donde cada viga de madera guardaba los recuerdos de mi familia. Recordaba a mi difunto esposo, Antonio, reparando este mismo porche después de las lluvias de primavera, manejando el martillo con una destreza que me enamoraba, mientras yo cosía cerca, tarareando viejas coplas que aún resonaban en mi alma. El tiempo aquí se arrastraba lánguidamente, permitiéndote sentir cada soplo del viento cálido que traía el polvo de los caminos y el frescor del arroyo cercano. Llevaba un vestido ligero de lino blanco, descolorido por el sol, con un sencillo bordado de flores azules en el cuello y el bajo. Era obra de mi abuela, quien me enseñó a bordar al son de una guitarra española en aquellas lejanas noches junto al fuego. Estaba algo desgastado, con un par de remiendos discretos por el uso y los lavados en el agua del río, pero me sentaba como un guante, abrazando mi cuerpo y acentuando cada curva, desde la cadera hasta la suave plenitud de mis hombros, un recordatorio de los años dedicados a cuidar de la casa y del campo. La tela caía con libertad, y a veces una corriente de aire levantaba el dobladillo, revelando la piel bronceada de mis piernas, cubierta por una fina capa de polvo del trabajo matutino en el huerto. Mi pelo oscuro, con algunos hilos de plata que delataban mis 40 y tantos años, estaba recogido en un moño desordenado, pero algunos mechones rebeldes se escapaban y caían sobre mis sienes, pegándose a mi frente sudorosa por el calor. Nunca usaba maquillaje. No le veía el sentido aquí, en el campo, donde la belleza se mide por la fuerza del espíritu, la habilidad para cuidar de la tierra y el calor de una sonrisa. Mi rostro estaba curtido por el sol, el viento y los días pasados entre mis rosales, paseando por los senderos donde recogía hierbas para mis infusiones. Esta era yo, Elena, una mujer real, sin adornos. Una viuda que había perdido a su marido en un estúpido accidente de tractor hacía años, que había criado a su hija sola, luchando contra la soledad y aprendiendo a encontrar la alegría en las cosas sencillas, como en este día de verano en que el campo respiraba vida. Miraba el camino de tierra lleno de baches que llevaba a la finca cuando mi corazón dio un vuelco. A lo lejos apareció un viejo Seat, levantando una nube de polvo rojizo. Lo reconocí al instante por el sonido característico de su motor. Era el coche de mi hija, Isabela, que venía de Madrid una vez al año, trayendo consigo un trozo de vida urbana. Cuando el coche se detuvo junto a la cancela, de él salió mi hija. Su pelo negro ondeaba al viento y en su rostro brillaba esa sonrisa cálida que tanto me recordaba a su infancia. A su lado, sacando torpemente las bolsas del maletero, estaba su marido, Mateo. Alto, con una barba incipiente y unos ojos que siempre parecían cansados por la vida en la metrópoli. Mi mirada se detuvo inevitablemente en él, en cómo se secaba el sudor de la frente con un pañuelo. Nos quedamos inmóviles en un silencio denso, roto solo por el zumbido de las abejas entre las flores y el lejano balido de una cabra. Era esa chispa inevitable que saltaba cada vez que venía, una que ambos ocultábamos tras sonrisas y la tradicional hospitalidad. Nuestras miradas se encontraron, y la suya recorrió mi figura. Se detuvo en el escote ligeramente abierto de mi vestido, donde la piel brillaba por el calor, cubierta de diminutas gotas de sudor que resbalaban lentamente, como el rocío sobre los pétalos de un geranio. No pretendía provocar.
Era simplemente la libertad del verano, donde el sol te obliga a vivir según sus reglas. Abracé a Isabela con fuerza, inhalando su aroma familiar a champú caro y contaminación urbana. Mateo esperaba a un lado, ligeramente incómodo, con una bolsa llena de manjares de la ciudad. ¿Qué tal el viaje, Mateo?, dije con una sonrisa, y puse mi mano en su brazo, sintiendo bajo mis dedos el calor de su piel a través de la fina tela de su camisa. El contacto fue ligero, pero se prolongó un instante más de lo debido. Noté cómo sus músculos se tensaban bajo mis dedos, como un caballo de pura sangre antes de una carrera, y vi una sombra de deseo cruzar sus ojos. Apartó la vista, murmurando algo sobre el tráfico infernal de Madrid, y yo solo sonreí, ocultando el ligero temblor que me recorría por dentro. La primera noche la pasamos en la terraza, donde preparé una cena bajo el porche de cañizo, extendiendo cojines y alfombras sobre los viejos bancos de piedra. El aire por fin se había enfriado, trayendo consigo el aroma de las flores nocturnas y de la tierra húmeda. La mesa de madera crujía bajo el peso de las viandas. Había preparado lo más sencillo y fresco, tomates de mi huerto, aún tibios por el sol y llenos de jugo, aliñados con el mejor aceite de oliva, queso de cabra del pastor vecino, finas lonchas de jamón que se deshacían en la boca y, por supuesto, pan casero de corteza crujiente. En una gran jarra de barro había mezclado un tinto de verano bien frío, la bebida que mi difunto Antonio consideraba el mejor remedio para el calor estival. Hablamos de nimiedades, del nuevo trabajo de Isabela en una gran corporación, de las noticias de Madrid, de sus planes para el otoño. Ella contaba cuánto echaba de menos el silencio del campo, el olor a romero después de la lluvia. Pero el aire estaba cargado con algo más que una simple conversación. Había una tensión latente que hacía que el corazón latiera más deprisa. Cada vez que le pasaba a Mateo una fuente o le servía más vino, nuestros dedos se rozaban sutilmente, y una pequeña corriente me recorría la piel. Me daba cuenta de cómo me observaba cuando creía que yo no lo veía, cómo llevaba la copa a sus labios, cómo me apartaba un mechón de pelo rebelde de la cara. Isabela, agotada por el viaje y relajada por el vino, no tardó en retirarse a su antigua habitación, donde aún colgaban de las paredes sus dibujos infantiles de caballos y olivos. Me quedé sola en la terraza, con una copa de vino en una mano y un higo maduro en la otra. Le di un mordisco, sintiendo su dulzura melosa llenar mi boca, un placer sencillo que me recordaba las alegrías de la vida. La luna bañaba de plata las colinas, iluminando el sendero que bajaba al arroyo, donde el agua susurraba en la quietud. Una suave brisa mecía las hojas de la parra sobre mi cabeza. Sentí la mirada de Mateo antes de verlo. Fue como una descarga eléctrica que me recorrió la espalda, despertando algo dormido hacía mucho tiempo, escondido en lo más profundo de mi alma. Él estaba de pie, apoyado en uno de los pilares de la terraza, en la penumbra, con un cigarrillo apagado entre los dedos. Lo hacía girar, sin decidirse a encenderlo, como si luchara contra sí mismo y contra las convenciones que le exigían mantener las distancias. ¿Echas de menos la ciudad?, pregunté sin volverme, dejando que mi voz se disolviera en el frescor de la noche. Vaciló un instante y luego respondió en voz baja, no. Aquí, el silencio es abrumador. No te deja esconderte de ti mismo. Sonreí en la oscuridad, sintiendo como el viento jugaba con el bajo de mi vestido. Eso es porque en Madrid estás acostumbrado al estruendo de los coches y al murmullo de la gente. Ese ruido lo ahoga todo. Pero aquí, el silencio te obliga a escuchar lo que llevas dentro. Todos esos pensamientos de los que huyes durante el día. Alcé la vista y nuestras miradas se encontraron de una forma que no es propia entre suegra y yerno. Había en sus ojos una chispa hambrienta, un fuego que quemaba, lleno de pasión y de prohibición. Era la mirada de un hombre que no veía a la madre de su esposa, sino a una mujer en su fuerza primigenia. Y la mirada de una mujer que sabía que estaba siendo vista, que su cuerpo, marcado por el tiempo y el sol, todavía era capaz de encender una hoguera. Mateo arrojó el cigarrillo al suelo y lo aplastó con el zapato, como si estuviera sofocando sus propios pensamientos.
Murmuró que era tarde y que mañana había que madrugar. Al pasar a mi lado para entrar en la casa, se detuvo un instante. Sentí como su mano rozaba apenas la mía, que descansaba sobre la mesa. Fue un contacto fugaz, casi imperceptible, pero cargado de todo lo que no nos habíamos dicho. Sabes, eres increíblemente atractiva cuando estás así, tan serena, sin esconderte detrás de las palabras, susurró tan bajo que apenas pude oírlo, antes de desaparecer en la oscuridad de la casa. Tras él solo dejó su leve aroma y una noche llena de estrellas, de secretos y de deseos inconfesados. El amanecer trajo una brisa fresca desde el río que jugueteaba con las cortinas de lino de las ventanas, trayendo consigo el aroma a tierra húmeda y a jazmín en flor. Me desperté al alba, cuando el sol apenas teñía el cielo con suaves tonos anaranjados y rosas. Me puse un sencillo vestido de algodón de color azul celeste, con pequeños bordados blancos en las mangas y en el bajo. Con él me sentía joven y ligera, como en aquellos años en que el viento me alborotaba el pelo y mi risa resonaba por las colinas. Bajo los primeros rayos de sol, la fina tela se ceñía sutilmente a mi cuerpo, dibujando unas formas que casi había olvidado, pero que de repente, bajo esa luz matutina, me parecieron hermosas. Bajé a la cocina, que olía a café recién hecho y a pan tostado, y me encontré a Mateo. Estaba sentado a la mesa, vestido solo con una camiseta sin mangas que marcaba sus hombros fuertes. Tenía la mirada perdida, los ojos algo cansados, como si la noche no le hubiera traído descanso, sino que solo hubiera avivado su fuego interior. ¿Café?, le pregunté, poniendo la vieja cafetera italiana sobre el fuego. Él asintió sin apartar la vista de la ventana, donde se veían los olivares bañados por el sol. Cuando le serví la taza, nuestras manos se rozaron y el contacto duró un segundo más de lo necesario. Sentí el calor de su piel y él se estremeció, como si una chispa hubiera saltado entre nosotros. «Sabes», susurré, «más para mí que para él, a veces pienso en lo mucho que se pierden los hombres persiguiendo solo pieles tersas y pasiones fugaces, cuando la verdadera madurez ofrece una profundidad que no se puede comprar con dinero». Me lanzó una mirada intensa, sus ojos se oscurecieron como el cielo antes de una tormenta. Yo me limité a sonreír, como si hubiera dicho una tontería sobre el tiempo, pero por dentro, todo mi ser vibraba. Los días pasaban con pereza, el aire se espesaba con el calor, avivando los pensamientos como el sol sobre la hierba seca. Trabajamos juntos en el huerto, recogiendo en cestas los tomates maduros y los pimientos dulces. Cada vez que lo hacíamos, nuestras manos se rozaban accidentalmente, dejando una estela de calor que, lejos de apagarse, crecía. Un mediodía, cuando el calor se hizo insoportable, fuimos al arroyo. Él me ayudó a bajar por el sendero resbaladizo, y sus manos se detuvieron un instante en mi cintura, provocando un escalofrío en todo mi cuerpo. Nos sentamos en la orilla, hundiendo los pies descalzos en el agua helada. A veces, nuestros pies se tocaban bajo el agua, y ese contacto inocente se sentía increíblemente íntimo. Hablamos de su agotamiento por el ajetreo de la ciudad, de los sueños que había enterrado bajo el peso de la responsabilidad. Por la tarde, me ayudó a arreglar la vieja puerta del cobertizo. En aquel espacio cerrado y bochornoso que olía a heno y a polvo, se quitó la camisa, y yo, mientras le pasaba las herramientas, me quedé observando su espalda, cómo se movían los músculos bajo su piel bronceada. El aire entre nosotros estaba electrificado al máximo. Una de aquellas noches, incapaz de dormir por el bochorno y los pensamientos inquietos, bajé a la cocina a por agua, caminando descalza sobre las baldosas frescas. A la luz de la luna que entraba por la ventana, lo vi. Estaba de pie junto a la mesa, vestido solo con unos pantalones de lino. Su torso, cubierto de gotas de sudor, parecía esculpido en mármol. Él tampoco podía dormir. Intercambiamos un par de frases sobre el calor, y entonces, con una sonrisa, le dije, «Te oí murmurar en sueños. Algo sobre el trabajo, pero luego, dijiste mi nombre». Se sobresaltó, intentó bromear al respecto, pero el rubor que tiñó sus mejillas, visible incluso en la penumbra, delató todo lo que había estado callando.
El silencio nos envolvió, más elocuente que cualquier palabra. ¿Sabes qué es lo peor de la soledad?, dije, mirando el vaso de agua donde se reflejaba la luna. No es el corazón ni la mente. Es la piel. La piel que anhela el calor de otro cuerpo. Una caricia que te recuerde que sigues viva. Las palabras quedaron suspendidas en el aire. Me acerqué, sintiendo el calor que emanaba de su cuerpo. Mi mano se posó en su pecho, buscando el latido de su corazón, para asegurarme de que ambos éramos reales, de que aquello no era un sueño. Sentí el latido frenético de su corazón bajo mi palma. Él se estremeció, dividido entre el deber y el deseo. «Vete, Elena», susurró. Pero su voz era ronca, estaba cargada de anhelo y decía exactamente lo contrario. «Vete, Elena», susurró él, pero su voz era un hilo roto, un ruego que pedía exactamente lo contrario. Su cuerpo temblaba bajo mi mano, y su corazón galopaba desbocado contra mi palma. No me moví. En sus ojos vi una batalla, la misma que se libraba dentro de mí, la lucha entre lo que debíamos ser y lo que desesperadamente anhelábamos. Lentamente, retiré mi mano de su pecho y la llevé a su rostro, acariciando la barba de un par de días que arañaba suavemente mi piel. Se estremeció de nuevo, cerrando los ojos como si mi tacto fuera a la vez un bálsamo y un veneno. «No voy a irme», susurré. «Porque tú tampoco quieres que lo haga». Sin decir una palabra más, tomé su mano. Estaba caliente y ligeramente húmeda. Él entrelazó sus dedos con los míos, con una fuerza que hablaba de semanas de tensión acumulada. Lo guié en silencio fuera de la cocina, a través del patio bañado por la luz de la luna, hasta el viejo cobertizo. Nuestros pasos descalzos sobre la tierra fría eran el único sonido en la noche, además del canto incesante de los grillos. Dentro, el aire era denso y olía a heno seco, a madera vieja y al polvo de los años. La luz de la luna se filtraba por las rendijas de las paredes, dibujando franjas plateadas sobre la paja esparcida por el suelo. Lo llevé hasta el rincón donde guardaba unas viejas mantas de lana para los inviernos fríos. Nos detuvimos, y en la penumbra, nuestros ojos se encontraron de nuevo. La batalla había terminado. Ya no había dudas, solo una rendición inevitable y dulce. Él intentó hablar, quizás para disculparse, para buscar una justificación, pero yo puse un dedo sobre sus labios, acallándolo. «No te pido promesas, Mateo», susurré, mi voz apenas audible. «Ni un mañana. Solo esta noche. Aquí y ahora. Sin palabras, sin culpas. Solo nosotros, nuestros cuerpos, nuestros deseos, como la tierra y el cielo cuando se unen en una tormenta de verano». Toqué su rostro, sintiendo la tensión en su mandíbula, y luego lo atraje hacia mí. Fue una fusión lenta, llena de suspiros contenidos y de manos que se redescubrían. Cada curva, cada cicatriz, cada contorno de nuestros cuerpos contaba una historia de soledad y anhelo. No hubo prisas. Nos besamos lentamente, sintiendo el sabor salado de la piel, el calor que se extendía en oleadas, como un río que por fin desborda sus orillas tras una larga sequía. Era la certeza absoluta de que, en ese preciso instante, estábamos vivos, de que nuestras almas por fin se reconocían en un lenguaje que la mente había intentado acallar durante demasiado tiempo. El mundo se redujo a nosotros dos, al tacto de la piel contra la piel, al sonido de nuestras respiraciones acompasadas y al susurro del viento tras las paredes de madera. En la quietud que siguió, nos quedamos tumbados en silencio, respirando al unísono, escuchando los latidos de nuestros corazones que volvían lentamente a la calma. Fui yo quien se levantó primero, envolviéndome en una de las ásperas mantas. Sentía en mi cuerpo un agradable agotamiento, como después de un largo viaje. Él seguía tumbado, con la mirada perdida en las vigas del techo, su rostro una mezcla de asombro y melancolía a la luz de la luna. «No te arrepientas», le dije en voz baja antes de salir, dejándolo solo con sus pensamientos y con el aroma de nuestra noche, que ahora impregnaba el aire del cobertizo,
tan denso y real como el olor a heno. Volví a la casa sintiendo que algo en mí había cambiado para siempre. La mañana lo devolvió todo a su sitio, o al menos lo intentó. El sol se colaba por las rendijas de las persianas, iluminando las motas de polvo que danzaban en el aire. La cocina olía a café y a tostadas, una normalidad casi dolorosa. Isabela bajó radiante, llena de energía, hablando sin parar de los proyectos que la esperaban en Madrid y de lo bien que le había sentado el aire del campo. Nadie habría adivinado lo que ocultaban las paredes de aquella casa. Las sonrisas eran las de siempre, las conversaciones tan ligeras como la brisa matutina, pero por dentro, todo ardía. El desayuno fue un ballet silencioso de miradas robadas y silencios densos, un espacio cargado de electricidad que solo Mateo y yo podíamos sentir. Él estaba más callado de lo habitual, pensativo. Cada vez que nuestros ojos se cruzaban, veía en ellos un torbellino de emociones, el recuerdo de la noche, la culpa, y algo más, algo nuevo y profundo que no sabía descifrar. Las despedidas fueron rápidas, casi forzadas, como si todos quisiéramos escapar de la intensidad que se había acumulado. Mientras Isabela me abrazaba con fuerza, prometiendo volver pronto, mi mirada se encontró por última vez con la de Mateo por encima del hombro de mi hija. No hubo palabras, solo un último intercambio, una promesa silenciosa de que esa noche viviría para siempre en el territorio secreto de nuestra memoria. Vi cómo el coche se alejaba por el camino de tierra, levantando la misma nube de polvo que lo había traído, y me quedé sola con un silencio que ahora pesaba de forma diferente. Las semanas pasaron. El calor del verano empezó a remitir, dando paso a las tardes doradas de septiembre. La vida en la finca retomó su ritmo pausado, y la visita de mi hija y su marido comenzó a parecer un sueño febril, una historia susurrada por el viento entre los olivos. A veces, al recordar aquella noche, mi corazón latía más deprisa y mi piel recordaba cada caricia. Pero no había arrepentimiento. Solo la serena certeza de haber vivido algo real y poderoso, un secreto que guardaría en lo más profundo de mi ser. Una tarde fría de octubre, mientras ordenaba el cobertizo preparándolo para el invierno, la encontré. Era su camisa, la que se había quitado aquella noche, olvidada sobre una pila de mantas. Era una simple camisa de lino, pero al tomarla entre mis manos, un torrente de recuerdos me inundó. Aún conservaba su olor, una mezcla de su colonia, de sudor y del aroma a heno de nuestro nido secreto. La acerqué a mi rostro, cerré los ojos y sonreí, sintiendo un calor en el pecho. Sabía que aquello no había sido un error. Había sido un relámpago de vida en mi tranquila soledad. Decidí lavarla y guardarla. Metí la mano en el bolsillo del pecho para asegurarme de que estaba vacío, y mis dedos encontraron algo pequeño y rígido. Lo saqué. Era una pequeña fotografía, doblada y desgastada por los bordes. La desdoblé con manos temblorosas, la curiosidad mezclada con un extraño presentimiento. El corazón se me detuvo en el pecho. La respiración se me cortó. La mujer de la foto era yo, con apenas 20 años, riendo bajo el sol en la feria del pueblo, con una flor en el pelo. Era una foto que ni yo recordaba tener, una imagen de un pasado lejano y casi olvidado. El mundo a mi alrededor se desvaneció, dejando solo una pregunta que gritaba en el ensordecedor silencio de mi mente. ¿Cómo era posible que Mateo, el marido de mi hija, un hombre de Madrid al que supuestamente acababa de conocer, tuviera en su poder este fantasma de mi juventud?